кайрӗ Николай Васильевич. Николай Васильевич, сире валли сӑмах. Пӗлместӗп мӗн Николай Григорьевич ҫинчен калаҫиччен малтан ҫтах паянхи лару-тӑру ҫинчен калаҫмалла пуль. Вот паянхи культура шайне илес пулсассӑн, культура шайӗ, наука шайӗ, литература шайӗ пирӗн пӗтӗмпех каялла аталанса пырать, анаталла пусса анатпӑр пырать. Вӑл пӗр юлашки 20-25 ҫул хушшинче пирӗн пӗр паллӑ событи те пулмарӗ тӗрӗссипе каласан. Пирӗн культура министерстви те пур, наукӑпа ҫут ӗҫ министерстви те пур, министрӗсем пур, анчах та ӗҫӗсем курӑнсах каймаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн паллӑ писательсем пурччӗ, Мускавӑн, Питӗрӗн кӗрлесе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Халь ҫав пирӗн виҫӗ союз пур теҫҫӗ. Виҫҫӗр ытла писатель пур теҫҫӗ. Ҫыраканни ҫук. Вот художниксен союзӗ пур. Вӑл ыттисемпе танлаштарсан лайӑхрах ӗҫлет ӗнтӗ. Композиторсен союзӗ пур. Анчах та пӗр юрӑ та ҫуккӑ, пӗр музыка произведенийӗ те ҫуккӑ хальхи вӑхӑтра. Вот республика кунӗ иртнӗ халь кӑна. Эп халь ӗнтӗ пӑхма пӑрахнӑ, ҫӳреме пӑрахнӑ та курмалли ҫуккӑ, чуна туртаканни ним те ҫуккӑ та. Ну, кунта ӗнтӗ пӑхкаласа ҫӳрерӗм ҫавӑнта ӗнтӗ уяв чухне. Ведь хӑрушла япала. Республика шайӗнчи уявра пӗр асра юлмалли, чӗре патне пымалли юрӑ та ҫук. Кӗвви пирки калаҫмалли те ҫук унта. Чӑваш кӗвви ӗнтӗ унта патне те пымасть. Сӑмахӗсем унта ӗнтӗ пӗр мӗн тӑхлач кам пулчӗ пӗлмест калама ыйтмарӑм ӗнтӗ те. Ахаль тет юрӑ ҫырма виҫ сӑмах ҫитет вӑт вӑл тет, виҫ сӑмах калаҫҫӗ те ҫавна юрлаҫҫӗ тет. Тумӗсем пирки каласан каллех мӗнле пирӗн пуян тум чӑваш тумӗ пулнӑ, халь пӑхан та унта эстрада артисчӗсем ҫине унта-кунта кукӑр-макӑрсем суркаласа тухнӑ та ҫавӑнта юхса тӑраҫҫӗ вӗсем. Ведь вӑл чӑваш кӗпи ҫинче вӑл тытӑнса тӑрать ҫав тӗрӗ. Ӑна ниҫта вӗренмен, хутла пӗлмен, ялтан тухса курман хӗрсем, 13-ри, 14-ри, 15-ри хӗрсем, качча кайиччен тӗрлесе хунӑ парнисем, ҫавсем паянхи аслӑ шкулсенче вӗренсе тухнӑ художниксенчен, костюм тӑваканнисенчен, тӗрӗпе ӗҫлекенсенчен нумай чунлӑрах пулнӑ-и пӗлместӗп. Ӑҫтан пӗлнӗ вӗсем ҫав эстетика тенине сӑмахне пӗлмен пулсассӑн та. Вот ҫак енчен пӑхсассӑн вара пирӗн министерствӑсемпе танлаштарсассӑн халь ӗнтӗ Николай Григорьевич ҫине куҫма пулать. Вӑл хӑй пӗччен тесен те юрать. Пӗтӗм ҫак республика тӑвайман культура, наука, искусство пурнӑҫне хӑй пӗччен туртса пырать ҫав. Эп пӗлместӗп ун мӗн чухлӗ скульптура туса тултарнӑ. Унӑн чӑваш халӑхӗн паллӑ писателӗсем, паллӑ ученӑйӗсем, паллӑ художникӗсем. Унтан тата мӗн чухлӗ вӑрҫӑ ветеранӗ унта, вӑрҫӑра, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче палӑрнӑ чӑваш геройӗсем. Пурте хӑйсен сӑнӗсене тупса хӑйсем ҫуралса ӳснӗ, вӗсене пӑхса ӳстернӗ тӑван ялӗсене таврӑнса ларчӗҫ. Халь пирӗн ку тӗлӗшпеле пӑхсассӑн, ак Шупашкара ҫаврӑнса тухас пулсассӑн, юлашки 20-30 ҫул хушшинче кам унта пӗлместӗп, Николаев памятнике туса каларӗҫ ӗнтӗ эпир те памятник тесе калама маннӑ. Питӗ чӗлхе ҫаврӑнмасть. Урӑх ҫуккӑ. Манса кайнӑ эпир писательсем ҫинчен, литература ҫинчен, театр ҫинчен. Сӑнарлӑ ӳнер искусстви ҫинчен калаҫмастпӑр та. Ку вӑл пӗр енчен ҫак вӑл чӑваш чунне сыхласа хӑварма пулӑшать. Вот ял ачисем эпир ялта шкулта вӗреннӗ чухне тавлашаттӑмӑр виҫӗ ялтан вӗренетпӗр те шкулта. Пирӗн ялта ҫав пур, сирӗн ялта мӗн пур? Пирӗн ялтан ҫавӑн пек паллӑ ҫын тухнӑ, сирӗн ялтан кам тухнӑ? Пирӗн ялта арман пур, сирӗн ялта мӗн пур? Пирӗн ялта шкул пур, сирӗн ялта мӗн пур? Тесе ҫапла тавлашаттӑмӑрччӗ. Халь ҫав ялта, ялтан тухнӑ паллӑ культура деятелӗсен бюсчӗсем ларни хӑй вӑл пулас ачасен чунӗсене ҫӗклеме пулӑшать. Чӑвашлӑха ҫӗклеме, чӑваш чунне ҫӗклеме пулӑшать, чӑваш халӑхне сыхласа упрама пулӑшать. Унтан ҫапла вӑхӑт енчен пӑхас пулсассӑн, ӗнтӗ эп Николай Кондрашкинӑн пӗтӗм скульптурисене пӗлсех пӗтерместӗп пулсассӑн та, ну, кӗнекисем тӑрӑх, ӳкерчӗкӗсем тӑрӑх пурне те тенӗ пекех курнӑ-ха та. Унӑн диапазонӗ Кубрат ханран тытӑнса паянхи Айхи таран тӗрӗссипе каласан. Вӑл таҫта пинте 500 ҫул патнеллехи тапхӑрта пурӑннӑ чӑвашшӑн паллӑ ҫыннисене пӗтӗмпех чулран, бетонран, металлран шӑратса пулас ӑрусем валли туса хӑварнӑ. Ку сӑр пуҫне тата вот пирӗн политика министерстви ҫуккӑ-ха ӗнтӗ. Но вот вӑл политика тӗлӗшӗнчен халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнусене йӗркелес тӗлӗшпе те питӗ пысӑк ӗҫ туса пырать вӗт-ха. Калӑпӑр, унӑн галерейинче Тутар Республикинче, Пушкӑртстанра, Самар облаҫӗнче, Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ писательсем пур. Вӗсен скульптурисене, вӗсен бюсчӗсене вырнаҫтарса лартса, тӗрлӗ ҫӗрте вӗсем пурӑннӑ ҫӗрте вырнаҫтарса лартса вӑл тутарпа чӑваша, вырӑссемпе Чӗмпӗр вырӑсӗсемпе чӑвашсене тата ытти ҫавӑн пек пушкӑртсемпе чӑвашсене ҫыхӑнтарса тӑракан япала пулса тӑчӗ-ха. Ҫав мероприятисене пухӑнса пирӗн ҫак Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсем пӗр-пӗрин культурипе паллашса пӗр-пӗринпе ҫывӑхланса пыраҫҫӗ. Унтан тепӗр япала тата инҫетерех кайсассӑн эпӗ ӗнтӗ нумай пурӑнтӑм, 70-е ҫитеп кӗҫех. 70 тултарап. Ӗмӗтленсе пурӑннӑ пулхар, пулхар тесе шавлатпӑр, кӗрлетпӗр, сас кӑларатпӑр. Анчах та пирӗн гуманитари институчӗ пур. Пирӗн культура министерстви пур. Пӑлхарпала чӑваш хушшинче паянхи кунччен те йӗркеллӗ ҫыхӑнусем, туслӑ ҫыхӑнусем, культура ҫыхӑнӑвӗсем, наука ҫыхӑнӑвӗсем йӗркелесе яраймарӑмӑр. Халь ак ӗнер кӑна калаҫса ларап, ман пӗр мӗн тус пӗрле кунта хамӑр пӗр ҫуртра пурӑнаканскер подъездра. Вӗсем, ну, вӑл хӑйӗн чирӗпеле кашни ҫулах Чехине, Карлова Варна кайса ҫӳрет те вӑл. Юлашки ҫулсенче тет, мӗн, ҫав халӑх улшӑнса кайрӗ унта тет. Ӗлӗк пирӗн ҫине тет питӗ ӑшӑ куҫпа пӑхатчӗҫ. Халь калаҫасшӑн та мар пирӗнпе тет. Ак ӑҫта ҫитсе тухрӑмӑр иккен тулашри политикӑра та. А вот Кондрашкин хӑйӗн скульптурисемпеле унта Пулхар паллӑ Пулхар саманинчен юлнӑ паллӑ деятельсене Болгаринче, чӑваш писателӗсене Болгаринче, чӑвашран тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче Болгарине турккӑсенчен ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫынсен сӑнӗсене туса Болгарине парнелесе парса пулхарсемпе ҫывӑхланса кайрӗ. Пулхарсемпе пӗрле вӑл ятарлӑ наука конференцийӗсем йӗркелеме пуҫлать. Чӗмпӗрте, Ульяновскра ак виҫ ҫул каялла кӑна-ха Болгариада конференци пулчӗ. Вӗсем Болгаринче пуҫласа янӑ япала вӑл, вӑл ҫакӑнта илсе килчӗ. Ӑна Шупашкара илсе килесшӗнччӗ вӑл, анчах Шупашкара ӑна йышӑнакан пулмарӗ хӑй ҫине илме, ҫав ҫӑка хӑй ҫине илме пирӗн ни министрсем, ни урӑх хуҫасем чӑнламарӗҫ. Кондрашкин ҫавна пӗччен йӗркелесе Чӗмпӗрте ирттерсе ячӗ ҫав конференцинче. Унта тутарсем те, чӑвашсем те пухӑннӑ ӗнтӗ. Ну, йӗркелес тӗлӗшӗнчен унтан тӗрлӗ сӑлтавсене пула пирӗн паллӑ наука деятелӗсемех, культура деятелӗсемех пулаймарӗҫ унта. Пирӗн вак-тӗвек халь ӗнтӗ вӑл мӗн дилетантсем ҫӳреҫҫӗ пур ҫӗрте те. Вӑл хамӑрӑн республика шайӗнче ирттерекен мероприятисенче те пирӗн дилетантсем тухса тӑраҫҫӗ халӑхӑн. Чӑн-чӑн наука деятелӗсене палламастпӑр та курмастпӑр та эпир. Вот Чӗмпӗрте те ҫапла пулса тухрӗ вӑл. Пирӗнтен каякан пулмарӗ. Мана чӗннӗччӗ, манӑн та конференцине докладне те кӗртнӗ. Ун чухне ман операци пулчӗ те операци хыҫҫӑн та кайса ҫӳреме май пулмарӗ, хӑрарӑм кайма. Вара пӑлхарсем мана унта МАБИК, Международная академия булгаристики, инвестиций и культуры текен академине действительно членне суйланӑ пулнӑ иккен, мана каламан-ха ун. Вара эп Чӗмпӗре каяйман пирки ҫав Чӗмпӗре килнӗ пӑлхарсем, унтан Крымран килнӗ унта тата ытти ҫӗртен килнӗ пӑлхарсем пур, хамӑр Раҫҫейри пӑлхарсем те автобус тытаҫҫӗ, пысӑк автобус та. Ҫав конференцинчен пухӑннӑ ҫынсене, конференцие пухӑннӑ ҫынсем лараҫҫӗ те килеҫҫӗ Шупашкара. Пирӗн гуманитари институтне ман та чӗнсе илеҫҫӗ те вара мана ҫавӑнта ҫак конференцине академин регалисем пачӗҫ. Пӗр интереслӗ япала хамӑр институтран ҫавӑнта библиотекӑна иккӗмӗш хутран та никам та анакан пулмарӗ. Вот пирӗн вӑл мӗнле отношени, хамӑн культура, хамӑн истори, хамӑн туссем ҫинчен. Вот тӗнчери конференцисене тухса ҫӳреп те эпӗ унта пухарсемпе тӗл пулсассӑн, вӗсем чӑваш ҫумне ҫыпӑҫаҫҫӗ, вӗсем тӑвансем тесе пирӗнпеле калаҫаҫҫӗ унта, чӗнеҫҫӗ хӑйсем патне, хӑнана чӗнеҫҫӗ, конференцисене чӗнеҫҫӗ. Ҫывӑхланса пыратпӑр-ҫке-ха. А эпир темшӗн ҫав ҫывӑхланма хӑратпӑр. Ну, халь вӗсем ӗнтӗ Европӑна куҫса карӗҫ пулсассӑн, самана вӗт ҫав ҫаврӑнать малалла та, эпир ӗнтӗ пӗр ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр. Кӳршӗсем пӗр-пӗринпеле пӗр-пӗрин патне кайса килсе ҫӳремелле, пӗр-пӗринчен уйрӑлса карӑмӑр пулсассӑн, унта сивӗнсе карӑмӑр пулсассӑн вӑл ырри патне илсе ҫитермест-ҫке. Мӗнле пулсассӑн та этем вӑл яланах ҫапла пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма тӑрӑшнӑ. Пин вӑл историре унта ялан вӑрҫӑсем ҫинчен ҫыраҫҫӗ. Ытла калап вара. Истори музей Клео текенни пек усал хӗрарӑм вӑл ыррине астумасть, вӑл усал пулнисене кӑна вӑрҫӑ харҫӑсене кӑна астӑвать. Ну, кирек кӗшлеттӗп тытсассӑн та калӑпӑр. Ку ҫул вӑрҫӑ пулнӑ, ку ҫул унта пӑлхав пулнӑ, ку ҫул унта типӗ ҫул пулнӑ темскер, унта халӑх вилсе пӗтнӗ, мур килнӗ унта. Темӗн те пулнӑ. Ку ҫул ним те пулман. Мӗнле вара вӑл ним те пулман? Миҫе пин ҫын ҫуралнӑ, миҫе пин ҫын авланнӑ, ҫемье тунӑ, ача-пӑча кил-ҫурт лартнӑ. Пурӑннӑ вӗт-ха халӑх. Ӑна истори курмасть. Истори вӑл ҫав йӗркерен тухса каякан япаласене курать. Ҫавӑнта ун пӗр ҫитменлӗхӗ пур. А чӑннипе каласан халӑхсем вӗсем ӗмӗртен пӗр-пӗринпе хутшӑнса, пӗр-пӗринпе культура тӗлӗшӗнчен парса илсе ҫапла пӗринчен пӗри вӗренсе малалла аталанса пынӑ. Вот ҫав япаласем. Халь каллех мене Николай Григорьевич патне таврӑнсассӑн, вӑл пирӗн чӑваш халӑхне пӑлхарсемпе кӑна мар, ытти халӑхсемпе те ҫывӑхлантарса пыракан чӑвашсене ытти тӑванлӑ халӑхсемпе ҫыхса тӑракан культура элчи пулса тӑрать. Вот эп халь нумай пулмасть кӑна Казахстана кайса килтӗм. Икӗ хут та халь ӗнтӗ ҫине-ҫине каймалла пулса тухрӗ унта конференцисем пулчӗҫ те. Ҫавӑнта унтан пӗлтӗр те пулнӑччӗ-ха. Пӗлтӗр Туркестан хулинче пулнӑ чухне мана ятарласа ҫапла мен Отрар текен унта пысӑк археологи памятникӗ пур унта. Авалхи хула пулнӑскер, пӗр 100 метр ҫӳллӗш сӑрт ларать ҫавӑнта Ҫеҫенхир варринче те. Ту тесе, кайран ҫитсе тӑтӑмӑр та ҫавӑнта пӑхатпӑр та аялтан пуҫласа, ҫӗр айӗнчен пуҫласа ҫӳле ҫити культура сийӗсем. Аялта унта тӑмран ҫапса тунӑ ҫуртсен юлнисем чавса кӑларнӑ археологсем ҫӳлте Тамерлан вӑхӑтӗнче туса лартнӑ мечӗт никӗсӗсем. 100 метр таран культура ҫийӗ. Вот ҫав ҫавӑнта илсе кайнӑ чухне вара кӑтартрӗҫ. Кунта Мынбулак текен вырӑн пур пирӗн те. Вот ҫавӑнта кунта чӑвашсем пӗлтӗр килсе палӑк лартса хӑварчӗҫ хӑйсем кунта пурӑннине палӑртма тете. Вырӑна халь пӑхса пурӑнатпӑр тесе. Казахсемпе чӑвашсене ҫыхӑнтаракан япала пулчӗ-ҫке-ха. Унта вӑл палӑка пӑхса тӑраканнисем Туркестан хулинче йӗркеленӗ казах турккӑ университечӗн студенчӗсем иккен. Вӗсем унта кайсассӑн ҫав университета кӗнӗ те ӗнтӗ. Университетра вӗсене лайӑх кӗтсе илсе, чысласа, ӑсатсем та вара вӗсем ун чухне мӗн барельефӗ илсе кайнӑ вӑл та. Ӑна лартса тӑма вӑхӑчӗ пулман. Вӑл ҫавна мине университета парса хӑварнӑ та кайран вара университет ҫавна кайса вырӑнне лартса вырнаҫтарса хунӑ, йӗркелесе, тирпейлесе пӑхса пурӑнаҫҫӗ халь. Мана кайрас унта ятарлӑ илсе кайса кӑтартӗҫ. Вот вӗт-ха вӑл мӗн, эпир кунта казахсемпе те, турккӑсемпе те кампа кӑна ҫыхмасть вӑл пире. Пӗр ҫын ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тума пултарать иккен. Унтан тепӗр япала ман вара халь асӑнман япала, пӗлсех те кайман япала вӑл. А мӗн чул кӗнеке кӑларнӑ? Вӑл чӑваш историйӗ, чӑваш культури ҫинчен, чӑваш халӑхӗн ытти халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнӑвӗсем ҫинчен кӗнекесем кӑларать. Унтан вӗт-ха тата вӑл хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, ют ҫӗршывсене кайса хӑйӗн, хӑйӗн скульптурисене лартса, хӑйӗн произведенийӗсене лартса хӑйне мар, малта чи малтан вӑл ҫав чӑвашран тухнӑ паллӑ ҫынсен ҫынсене пропагандӑлать. Ҫав ҫынсем урлӑ чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑну тытма, ҫав ҫыхӑнусене аталантарса пыма пропагандӑлать. Унтан вара ҫав ҫыхӑнусем урлӑ эпир тата унта экономика тӗлӗшӗнчен ҫыхӑнусем пулса каймалла-ҫке-ха вӑл малтан яланах вӑл культурӑран пуҫланать, кайран вӑл экономика ҫине куҫать. Вара пӗр-пӗринпе суту-илӳ ҫыхӑнӑвӗсем, пӗр-пӗринпе унта промышленноҫра пулӑшма тытӑнсассӑн ҫыхӑнусем йӗркеленсе кайсассӑн вара политика ҫыхӑнӑвӗсем хӑйсемех йӗркеленсе каяҫҫӗ, вӗсемпе туслӑ ҫыхӑнусем пулса пыраҫҫӗ. Вот пӗр ҫын туса пынӑ ӗҫе пӗтӗмпе ӑна хакласа пӗтерме те ҫук халь эпир курмастпӑр. Эпир пурӑннӑ чухне ҫынсене хисеплеме вӗренмен. Ҫавӑнпа ун ҫинчен калаҫакан та ҫук пирӗн, ӑна хаклакан та ҫук пирӗн, ун ҫинчен ҫыракан та ҫук пирӗн. Ӗҫлет ҫын, ӗҫлет ӗнтӗ. Ампа пӗр ҫулта, ҫулта ҫитмӗле ҫитет. Вот 70 ҫулхи ҫын халь вӑл та пӗр ӗҫлесе ҫӳрет. Вӑл ывӑнма та пӗлмест вӑл. Пӗлмест, мӗн вӑхӑтра туса ӗлкӗрет вӑл ҫав скульптурисене, мӗн вӑхӑтра тата вӗсене илсе каймалла, инҫе ҫула турттарса каймалла-ҫке-ха. Вӗсене тата унта шӑратса кӑлармалла металлпала. Мӗн чухлӗ ӗҫ унта? Пӗлмест, мӗнле ӗлкӗрсе пырать вӑл. Тата унта вӑй-халӗ ӑҫтан тухать? Вӑй-халӗ ӗнтӗ вӑл хӑйӗн чун хевти пӗрре, ӳт-пӳ хевти. Унсӑр пуҫне тата вӑл ҫавӑнта укҫа-тенкӗ те питӗ нумай каймалла-ҫке. Ӑна вӑл енчен спонсорсемсӗр пуҫсӑр ӑна патшалӑх тытса тӑмасть-ҫке-ха. Вот ҫапла хӑй тӗллӗн ӗҫлесе, вот ҫавӑн пекки кашни ҫын ҫапла ӗҫлес пулсассӑн е унтан та ытла ахаль ҫынсенчен пуҫне ҫав вырӑнта ларакан ҫынсем хӑйсен вӗт хуҫасем пирӗн министерствӑшӑн, институтшӑн, университетшӑн, уйрӑм предприятисемшӗн, кашни ялшӑн яваплӑ ҫынсем ҫавӑн пек ӗҫлес пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗ пек вӑйлӑ халӑх тӗнчере пулас та ҫук. Вот унта пирӗн вӗренмелле кӑна мар, ӑна пирӗн пропагандӑламалла, ӑна кӑтартмалла ҫынсене. Ун ҫинчен кино ӳкермелле пирӗн, ун ҫинчен халӑха пӗлтермелле пирӗн, ӑна парнесем парса чысламалла. Вот мен интереслӗ было, вӑл парне тенӗрен халь вот мен Казахстана кайса килтӗм те мана малтан каламан вӗсем билет илсе хунӑ та кил тенӗ, конференци пулать тенӗ, конференцие карӑм та мана унта кӗтмен-туман ҫӗртен унта тӗнчери тӗрӗк академийӗн ылтӑн медальне пачӗҫ. Тӑватӑ медаль пачӗҫ вӗсем те. Пӗрне мана пачӗҫ, ылтӑн медаль иккӗ пулнӑ унта. Пӗрне мана пачӗҫ, пӗрне пушкӑртсен чен унта Фирдаус Хисаметдинована, вӑл пушкӑртсен институчӗн директорӗ пулнӑскер, халь чӗлхе пайне ертсе пырать унта. Ӑна пачӗҫ. Унтан тата икӗ медаль Томсон медалӗ, кӗмӗл медальсем, ӑна пӗрне Олег Алексеевич Мудрака, ӑна пӗлетпӗр эпир кунта пирӗн патра ӗҫлерӗ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче, тата тепӗр Монгол академийӗнче, Монголи академийӗнче ӗҫлесе тӑракан историк пулать. Тӗнчере кураҫҫӗ пире, хаклаҫҫӗ пире, пирӗн ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Анчах та хамӑр патра, хамӑра хамӑр эпир ҫавӑнта темшӗн курмастпӑр. Пӗр-пӗрне эпир ҫӗклеме, пулӑшма тӑрӑшмастпӑр. Енчен те кам та пулин ӳксе кайрӗ пулсассӑн, ҫав мӗн хӑйӗн анекдочӗ пур, ҫав анекдотри пек ӑна тӑпсантарма тӑрӑшатпӑр. Вӑл апла мар вӗт-ха, ӑна ӑслӑ ҫынсем, калӑпӑр, еврейсем, вӗсем пӗри ӑҫта кӑшт-мӗн пулма пуҫларӗ те кӑна ҫӗклесе, ҫӗклесе, ҫӗклесе пыраҫҫӗ те квадратран классик тума пултараҫҫӗ. А эпир ӑна пытарса Вот ҫак тӗлӗшӗнчен ман пӗлместӗп, вӑл тен пирӗн ҫак влаҫра ларакан хуҫасен хӑлхине кӗрсенччӗ Николай Григорьевич Кондрашкина хӑй вырӑнне лартмалла, ӑна тӗрӗссипе каласассӑн хӑйне металран шӑратса, гранитран чуптаса палӑк туса лартса памалла. Ӑна юбилей ҫитет тесе ҫуралнӑ кунӗ ҫитет. Ҫав ятпа ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче, республика шайӗнче чысласан питӗ аван пулмалла.